Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ хампаан телевидениетигэр Саҥа дьыллааҕы Кини кимий диэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбитин үүммүт саргылаах Саҥа дьылынан 2025 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Уонна дьэ бу уһун өрөбүллэргэ олорон эрэ, ытан эрэ күөх экран нөҥүө хынньана таарыйа биһиги ханаалбыт телевидениетин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна оттон биллэн турар, туһалаах итиэннэ сэргэхситэр биэриилэр эһиэхэ доҕор-атас буолуохтара. Оттон бу олоххо киһи аймах, төһөлөөх элбэх киһи олорон ааспыта буолуой? Уонна биллэн турар, хас биирдии киһи олоҕо история. Оттон историяҕа бэйэтин суолун, аатын хаалларбыт киһи аҕыйах. Кинилэри биһи билиэх тустаахпыт. Онон бүгүҥҥү оонньуубут аан дойду Итиэннэ оттон биллэн турар биһиги дойдубут Россия уонна тапталлаах Сахабыт сирин биллэр дьонун таайар кини кими диэн оонньуубутун саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги Сахабыт телевидениетин студиятыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Биһиги Сахабыт сирин култууратын биллэр эдэр артыыстара, итиэннэ деятеллэрэ, үлэһиттэрэ диэххэ наада. Диэн туран чэрэ биһиги бастакы хамаанданы билиһиннэриэххэйиҥ. Бастакы хамаандаҕа киирэр Терентий Егоров, эстрада ырыаһыта, тамада. Вот. Кини аттыгар эһи бары бэккэ билэр ырыаһыккыт, эстрада чаҕылхай сулуһа Надина Эльпис. Салгыы кини аттыгар турар эдэр киһини эмиэ бэккэ диэн билэҕит, олус элбэх сүгүрүйээччилээх эстрада ырыаһыта Михаил Кычкин. Вот, уонна дьэ бу хамаандаҕа киирэр хореограф, ырыаһыт уонна кэнники кэмҥэ «Хирурга» диэн сериалга сүрүн оруолу оонньообут Ева Шакар. Наһаа үчүгэй хамаанда буолла. Сөп дьэрэ иккис хамаандаҕа бааллар дьэрэ аха Кинини эмиэ эһиги бу интернет ситимигэр, социальнай ситимҥэ хайаан даҕаны билэҕит уонна итиэннэ киинэлэргэ да көрөҕүт. Ол курдук блогер, киинэ артыыһа Аюна Спиридонова. Салгыы видеограф, саха телевидениетин Арыыга диэн реалити-шоу финалиһа Василий Баранов. Наһаа кэрэ, наһаа кыраһыабай. Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһа Жанна Ксенофонтова. Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан национальнай үҥкүү театрын артыыһа, үҥкүүһүт Василий Эверстов. Бу курдук биһиги сахабыт култууратын уонна искусствотын эдэр талааннаах үлэһиттэрэ, артыыстара бүгүн кыттыахтара. Дьэ, кинилэр историяны, итиэннэ литератураны уонна уопсайынан оттон бу спорт эйгэтин төһө билэр эбиттэрин бүгүн биһиги кэтээн көрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһигинниин бииргэ буолуҥ, олох тэҥҥэ таайсыҥ уонна бэйэҕит хамаандаҕытыгар ыалдьыҥ диэн биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Чэ, итиннэ диэн тураммыт бастакы хамаандалар, баһаалыста, аат толкуйдуохтааххыт. Эһи бэйэҕитигэр ким диэн ааттанаҕытый? Биһи аат толкуйдаабыппыт, ааппыт Дьүкээбил диэн буолар. Дьүкээбил диэн. Оо, Дьүкээбил. Ол ааты арааһа Надина өссө эппитэ буолуо Дьүкээбил диэн. Мен идеям. Эн идеям буола хайдах эрэ ырыаҕыттан таһаардахпын олох абый кыыһа хайаан даҕаны дьүкээбил булуохтаах дии сөп. Сэлдьэ дьүкээбиллэр наһаа үчүгэй сөтөгүчүтүүлэри баҕарабыт. Оттон дьэрэ иккис хамаандалар эһиги ким диэн ааттанныгытый? Кыдьымах. Кыдьымах да. Сөп дьэ буоллун кыдьымах да буоллун. Билигин кыдьымах көмөтө ааста bunуттан бу уопсайынан саха тыла өркүн оонньууга кыдьымах диэн тыл хүрдээҕин билиннэ. Эдэр ыччат кыдьымах диэн тугун билэр буолла. Биһиги өрүстэр битиэр күөллэр битиэр кыдьымах таххар кыһынын онон дьэ кыдьымахтар буолбут дьэ наһаа үчүгэй. Кыдьымахтар уонна дьүкээбиллэр бэйэлэрин кытта киирсэллэр, онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Иннигэн тураммыт дьэрэ оонньуу быраабылатын кыратык билиһиннэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ болҕойон истиҥ. Ол курдук бу улахан экраҥҥа дьэ биллэр киһи хаарыската кини сэбэрэтэ көстүөҕэ, ону дьэ хамаанданан кинилэр таайыахтаахтар. Өскө со көрөөт сонно тута таайдахтарына, кинилэргэ 100 баалы биһиги олох үөрэ-көтө биэрэбит. Оттон өскөтө таайымаары гыннахтарына, кинилэр ыытааччыттан көмө көрдүүллэр. Ол түгэҥҥэ бастакыны көмөнү оҥорорго кинилэргэ биэһэн очколары көҕүрүү түһэр. Буот, ол гынан баран химби таайаллар. Онтон өскүтэ өссө ыарырҕаттахтарына, иккис көмөнү көрдөһүөххүтүн сөп. Оччотугар 25 эрэ баалылаҕыт. Отто таайбатаххына таайбаккыт, эһи таайбатаххытын алҕас баҕар кэлэр хамаандалар таайдахтарына бэйэлэригэр ол очкону эбиниэхтэрин сөп. Өйдөөтүгүт да? Онон дьэ, оонньуу түмүгэр ким саамай элбэх бааллаах ол хамаанда кыайар. Оонньуу быраабылатын быһаардым, онон дьэ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Болҕойуоҕуҥ дьэ бастакы хамаанда дьүкээбиллэргэ эһиэхэ дьэрэ кими таайтарар эбиппити дьонон болҕомтобут экраҥҥа доҕоттор баһаалыста. Аха, сөбдер дьүкээбиллэргэ эһиэхэ наһаа үчүгэй эмиэ олох историческай хаарска буолла. Оноттон баһаалыста көрүҥ. Бу манна эһиги бу кэрэ аҥары таайыахтааххыт. Кини де кимий? Наһаа үчүгэй бу сыбайбалаан эрэр. Киинэ курдук батахта кадр из фильма батахта. Ох, кадр из фильма был батах. Явно историческая личность. Ким буолар? Хайа, Надина, аймаҕыргыйын көрбөтүн. Олох. Атыр үчүдүк көрбөттү утарыйын диyor. Үчүдүк улаханнык туот диэн Хаатыр үчүдүк утары көрбөтү. Умса көрөн кэс. Ону көр диибит да чоҕуна. Атын атын хаартара Атын түспүтэ хоохта маннык. Ото баар инник кимир умса көрбүтүнүн көрбүтүн буолу инни хайдары. Күлбүтүн Биир сыһа петехпин хэпту. Сыһа петехне бүтэҕэ хонно. Көмө көрдүүбүт. Олох эппиэттиигитиэр үчүгэйдик. Көмө көрдүүбүт. Көмө көрдүүбүт бастыкыны биллэн тур. Көмө алагыт да. Олох ыарырҕатыыт да. Өссө үчүгэйдик көрө атаҥҥа. Бағар таайыаххыт че. Олох ыарахан буолла да. Мен амар олом Надина билиэх курдук ээ. Оо, хош билбэппин. Таайын таайын оҕолор. Чэ, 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 чэпчэтии ылаҕыт да? Чэпчэтии ылыахпыт. Онон билигин таайар түгэҥҥити эһигиттэн биэһэн баалгыт билигин көҕүрүүр. Кини бастакы кэргэнэ бу турар. Советский Союз геройа Андриан Николаев. Оттон бу кэрэ аҥарбыт, бу кэрэ аҥарбыт. Аха, кини техническэй билим кандидата, техническая наука кандидата Эльпис, профессор, политик, генерал-майор званиялаах. Терешкова Да? Да. Кини космонавка буолбатах. Космонавка буолбатах. Политик диэтилэр, наука диэтилэр, технар диэтилэр. Билин. Эпчери Терентий эпитахын да? Антон Уверен да. Хуох буоллаҕына. Холона Холона Табар көрү хабастык. Холона көрү баран дөсө битеһик көмөҕүн ылагатту. Өчө хүбе биэс буолар. Эбэтэр биэһэн үчүгэй дьиҥэр. Хойдун да биһи холбу билин сэп петадахпытына киндер эпеттилер. Эпеттилер. Оны биэһон очколоттан хэп. Хуох тайдахтарын эралаллар. Биэһон. Аха. Чона чона. Үс бир ылабыт. Эбэтэр боро булан көр. Биэһэҥҥэ бары эппиэттээн көр. Да? Точно, да? Ото билбэтин баҕар. Мен вообще шанс сох. Билигин өссө бир даҕаны. Ото билетеллер дьин хашудик. Риск благородное дело дииллэр. Харын Чахчы да. Биһэтак биллибит. Аха, чайтан бис. Сэрэ, онон Дьүкэбил хамаандаттан Терентий Егоров баһал сеппиэттиэн хоруйдуон баҕарда. Билигин сөпкө хоруйдуу түгэнигэр кини биэһэн баалы ылар. Давай. Сыыһар түгэнигэр кыдьымахтар эппиэттэһиэхтэрэ. Чэбэй хомойо. Терентий Егоров баһалыста. Сыстапына хомойбат диир. Да? Хомойбаттар, ол иһин космонавка Терешкова. Ким диигин? Космонавт. Терешкова. Ким Терешкова диэний? Ким этейт? Эн билэҕин дьэ. Да? Онон дьэрэ сөптөөх хоруй баһаалса көрдөрүҥ эрэ. Советский Союз героя Валентина Терешкова. Космонавт. Уонна тон Российская Федерация Госдуматын депутата. О, Терентий молодец. Я көрүн кэбин. Бу Кини туох этэй? Манна буде. Аан дойду оттон самай дьахталарга бастакы космонавт дьахтар Валентина Николаевна Терешкова доҕоттор. Бу, да, бу маннык Аха. Бу эһиги көрөҕүт Валентина Терешкова скафандрдаах хаартыскатын. Уна тобу хаартысканы эһиги биллэн турар оҕо сылдьан учебникытыгар хайаан да көрбүт булуктааххыт дии. Сөп онон дьэ биһиги дьүкээбиллэргэ биэһин хаалы биэрэбит. Олус кытыннылар. Үчүгэй саҕалааһын буолла. Эт дьононтон дьэ кыдьымахтар хайдахпытый? Бэлэммит ту? Бэлэммит. Бэлэмҥит эһиги Терешкованы таайбыккыт да? Таайа. Кырдьык да? Кырдьык. Ити сыбайбалыы турар хааскытын Аха, таайбытым. Да? Таайбытым. Таайбыта, таайбыта. Улаханнык психологическай туох оҥордо дии, куттал оҥордо дии. Сеп дьонон биһиги кыдьымахтарга дьэрэ бастакы ыйытыыбытын биэрэбит, баһалыста. Баһалыста. Эбэскэ үстэ. Сеп дьэрэ кыдьымахтарга бастакы киһи көһүннэ, дьэ биллэр киһи, онуттан таайыҥ. Вася, вчера, кытаатара. Нет. Какой-то ученый, да? Время, время. Чэрэ доҕоттор. Сказкалап. Кыдьымахтар биир эмит вариант бар дуһуох битер көмө ылабыт. Көмө алабыт. Көмө ылагат. Эми ола болған инсе турун бағар кинилер сыйыр түгеннергер эһи таайахатын сөп. Онон жере кыдьымахтар кыдьымахтар бастыкы көмөлөрүн ылаллар, онуоха маннык диэн. Кини Жанна Болҕойон иһит СССР народнай артыыһа диэн ааттаах. Ого. Бүтэ да. Эп. Сэбиэскэй Союз искусствотын уон бастыҥ деятеллэрин кэккэтигэр киирэр. Уу, аха. Уонна чэбиири этэн кэбиһэбин. Иосиф Виссарионович Сталин олус сөбүлүүр киһитэ этэ. Доктора? Сталин. Этэн кэбисэр. Сталин хаалаҕаҥ. Эһэ Э, доктора, уоха майгынныыр. Хараҕа майгынныыр. Хайа, кыдьык даҕаны. Эдэр сылдьан. Мен билбэппин Асыллайбын. Ата биһэмэ да баа байпыт Да. Этэҕит ту эбэтэр Этэбит. Уоха майгынныыр. Бар сыйахыт те. Көмө. Ахая бар. Тохта. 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 Өс. Өс, өччөлө өс, өс болар, hep болбат. Сталин товар хадетигитти. О, фанаттыр. Фанаттыр дии. Доҕордоспо тохто. О, улахан. А, все, все, я. Ям. Ага, Это ведь все. театрдар простыгының. Билигин сыыһа түгэҥҥэ оттон кэбиллэр хоруйдуохтара. Онон Бэттэр олар. Билбэттэр явно. Ой, болун болун. Пожалуйста, Жанна Ксенофонтова холонон көрүөн баҕарда, биэһэн баалылыан баҕарда. Тоҕо биһиги эмиэ кэбиллэртэн хаалыахпыт диэтэ быһылаах, онон дьэрэ хайыгыный, эбэтэр көмө ылаҕын дуо? Константин Станиславский. Пожалуйста. Кыдьымахтар хоруйдаан. Станиславский. Константин. Сергеевич. Ханаатыр бу Константин Сергеевич. Это кыдьаҕа эрэ билэр этим, ха, бата. Бу тугу Ким буолун? Аюнат тахин. Жанна этте Сталин Иккен этти. Бинсәгә хайдара тугус дип бетерәң хогус. Эһэ ханаатыр эһиги Станиславский диэти септе. Бу туох бар билион тон биһиги Россия театрын, артистарын туох бар осколатын төрүттээбит Станиславский, улуу Станиславский диэтилер. Кыдьымахтар. Хайа. Омойуох иһин сыыһа! Онон баһаалыста билигин дьүкээбиллэр этэн көрүөхтүн сөп, сөпкө хоруйдаатахына биэһин баалылыаххыт. Сразу бии баққыш что ли? Бе аты иккис подсказкалыахпытын хөп түбүһү. Өссө ылыахытын сөп. Чэ бес болар. Чэ бес болар. Чэ хүбе бес болар. Иккис. Ота систаппытына киллерге барады чэ. Туох туох хаалан хаалар бар. Умайар умайар. Аа. Чэ чонна. Ылаппыта. Ылаппа. Ылаппа. Сәбдері болғоябыт. Ол ата биһиэхэ дьүкээбиллэр иккис көмөнү ылабыт диэтилэр. Уонна бу биллэр киһини дьэ таайахтарын баҕардылар. Онон иккис көмөбүт маннык күндү көрөөччүлэрбит болҕойобут. Кинини Жанна иһидэрэ кинини Адольф Гитлер өлөр өстөөҕүнэн ааҕара. Биир бастакынан туттара, өлөттөрө сатаабыта. Бу киһини. Эн эппитин эп быһалаах. Военный композитор. Композитор. Бэйэтин Военный. точно атын билбэпписэ. Мин оттон бар туох диэн кини буоллаҕына туох композитор Военный. Вставай, страна огромная ырыаны Айбыт киһи. айбыт киһи Хепта. буолар. Эник эппите хепт. Сөп өттүн да тохоруйгут. Ол эрээри тиринги хомойуох иһин сыы. Так билли быһала. Бүтте умайда. Уже все шанс. Майда да? Мен көрөбүт да. Чоҕоно? Холонон көрө. Чона хүбе бес балылыктын баратта. Сыет лече. Ренти, доктор. Чөтүгөр эһиэхэ биир кыыга биэрэбин. Сүбе сөпкө хордатакны хүбе бес балылыккыт. Энет. Левитан. Ким деген? Левитан. Самый сәби. Левитан. Юрий Левитан. Бес балылыгыт. Вот. Чахчы биһиэхэ улуу кыайыыны биллэрбит уоннаттан уопсайынан аҕа дойду сэриитэ хааланыаҕыттан араадьыйанан то бар сводкалары батын биллэр олорбут Юрий Борисович Левитан этэ. Онуттан кини хаҥатыттан, кини куолаһыттан норуот өссө бу дойдуларын көмүскүү туруналлара. Ол иһин кинини бу Гитлер олох бастыгынан өлөттөрүөн баҕарар этэ. Бу дьону туохха патриотическай санааҕа киллэрэр диэн өйдөөтүк баттайы. Оннук улуу киһини бүгүн дьэ биһиги көрдөрдүбүт. Онон дьэ бу баһал сэһин нигитигэр Юрий Борисович Левитан 1983 сыллаахха 68 сааһыгар сылдьан өлбүтэ доҕоттор. Маннык улуу киһини эһи билиэхтээххит. Вот. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьыллааҕы биэриини көрөҕүт, окудута хынньана дуоһуйа таарыйа биһигинниин тэҥҥэ оонньооҥ, сэргэхсиин диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны студиябытыгар эргиллиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саҥа дьыллааҕы кини кими диэн оонньуубутун салгыы ыытабыт. Чахчы да бу бырааһынньыктарга киһи үнтү бырааһынньыктаан баран биллэн турар билэр да киһитин билбэт да буолан хаалыын сөп игин онно гынан бүгүн онно сыаннаах оонньуубутун ыыта турабыт. Дьэ, пожалуйста, билигин аҕыйах баалынан хотон эрэр дьүкээбиллэргэ баһаалыста көрдөрүөххэйин кими баһаалыста диэрэ болҕойбут экраҥҥа. Чээрэ ола хаҥарбакка турун, сөп дьэрэ. Ким дии? Дьүкээбиллэр. Этичэн. Откупили да хе. Это битте. Билэмҥит? Да. Вабанк быраҕыт. 100 балга. Конечно. Ага. Ага. Биһиги олимпийспит Пал Павлович Пинигин. Самый сөп доҕоттор эһигин Биһиги олимпийскай чемпиоммут Пал Павлович Пинигин доҕоттор. Дьэ бу кини эдэр дана хааскыларын биһи көрдөрөбүт эһиэхэ. Оннуттан дьэ бу хайдах курдук баар бастакы хааскаҕа киһиин билимиэн сөп да онно тута билигин. Суруйааччыын курдук көрбөтүүт да. О, таһин bir спортсмен курдук көрдүүт да. Аха, бу дьонун биһиги улуу киһибитигэр эмиэ киэн туттар саха чулуу уолугар ытыс дохсун тыа доҕоттор. Вот. Дьэ, биһиги курдук. Ол аата биһиги кыттааччыларбыт дьэ бэйэлэрин бу олохтоох дьоммутун сүрдээҕин эндэппэккэ билэллэрэ киһини үөрдэр. Дьэрэ кыдьымахтар олох баара-суоҕа 105 эрэ бааллаахыт, кинилэр буоллаҕына 105 бааллаахтар. Кытаатыҥ эрэ, онон дьарыгынан билин эһиги кэлэр киһини таайаарыҥ. Халява дете. Дьэрэ, биһиги кыдьымахтарга, баһаалыста, көрдөрүөх хайыҥ дьэрэ, кими таайтарабытый? А. Дьэрэ. Билам бутэ. О. Бэкин да. Халява диэҕэ диэн А, ну. Ари бэтэрэ оҕоси. Вопрос. Кимде? Кимде? Саха эрэ. Кыраһыджан, аһара кыраһыджан эбит. Улаатан баран уларыйбыт аҕай. Биһиги манна аудиториялар аачылар хайы тайдылар быһылаах тоҕор оннук курдук көрөрбүн. Оло. Аңырма, аңырма. Атын да. Атын да. Хо. Да. Хо. Кини болбата. Хим бэтэрэ хаҕыспыт дии. Туга хаацката ин. Бэтэрэ хаха. Аха. Хыллара. Улаатан баран, улаатан баран. Бар хаха булумун эми хөп. Холобур бар кэрей булун сөп. Жапон булун сөп. Саха же. Бар кини монгол булун сөп эми. Өссө де. Отто Павел пиннигин көһүннэ де. Ылыҥытый. Чэпчэтиини ылыҥытый. Чэпчэти. Бэйэ хайгара табарыста. Хараҥа кимиэрэ майгынныыра. Көрөрө. Чэпчэти лабык буоллаҕа дии. Лабытта. Наһаа позордаммаппыт. Тайын тайын көрүҥ. Артист паады көрбүттэ хаддара. Наһаа театраль. Тойон модахта. Тойоску да. Мен маарым толунча. Тол улаатан баран историяға хаалбыт киһи буолуон сөп. Ол гынан баран наһаа эттер. Кыратык балыйтарыахпытын сөп. Он ылабыт буо. Ана оҕос көрүлээн. Ылаҕат басы көмөнү ылаҕат. Ылабыт буо. Капитан, баһаар биһиги. Ами капитанмын да. Капитан, Вася. Чэпчэти ылабыт. Чэпчэти ылабыт. Чэпчэти ылаҕатта. Дьэрэ капитанмын түһүк аҕалыан барар үчүгэй баайыбыт. Чэрэ, онон чэпчэти ылабыт диэн буолла. Онон бастыы көмөбүт маннык диэн. Жанна, кини Саха Республикатын народнай артыыһа. Мин артыыс диэн явно. Бүттэ. Бүттэ да. Бүттэ да. Бұл кыдыр кэлбэх эппик табары. Реально да. Народный артыыһа диэн. Оми яха марын левитангын халбак эппитим дие. Ага киинерген бе. Там дети. Пинигини хону туда тайбыттыр, онар көмө дылбатахтара дие. Так, тух ту тугара. Ха, тух Ха. Тәтән хайка. Мозгу что? Уже тохто ханды кийне ойноо театр. Уже билэбит. Кинаға болбат. Эхе билен турагында. Билэбит. Надина билэр. Э жакыдык болаган. Ох, кини болбата. Бар, варианым бар. Bir вариант бар да Надинага. Надина нахашола харчаның тутамнан келди. Болбатах точно. Чепчере. Тара токтоон Кимиэрэ ыскымай гыннырды да. Өсө чепчи лагатту. Алла. Ла хэтта. Балага бэкна. А? Хүрбе бесте жол бакына. Эс маған Бе бит. Аты бүйсі бе жол ыллы бит. Э, а, өйдө. Аяққан ада Тара. Алың алың. Жанна болғойор болғойор оло чера. Жанна артистер оло бараларын энди пеки билетәхин диен. О, деді бардым мен жері. Оло чүйді бір ахин табыкын бұғала. Тоға қатта баға кехәңге дері съемка өлі ақтық. Тоға бір ахин болы. Да? Чера. Тоға не Жана деген? хахалай быккын бұғала. Чера чүйді өйден көр. Э театр кетер манны карты соқта. Эттиң даже тух. Бебес та же. Это же подсказка, да? Өссө чэпчэти алын. Че, Тоқта, хуа қылбақпын мен білдім. Мин эһигини бу куйаппын эмиэ хэп тоҕоттор. Эн өркүн өйгө бу куйааччыбын дьонну куду эми Өркөйгө кэрбэдэҕинэ. Кетте кырбык Кэнэгэ мен барым дин. Василий билер же, Василий Баранов оонньообута. Ону же. Да не же. Бар тугара майгынныр. Этэбис. Эбитер бии ким лагаты хүү. Хүүбе бии. Эне эне хэп ото мигин артист коллегаларым кэлэ яхтара мигитте. Же, чонон ким этери че. Ыалыларга оонньообут артист. Аха. Анатолий Павлович Николаев. Анатолий Павлович Николаев. Өр кэмнэргэ Саха театрын директорын үлэлээбит Анатолий Павлович Николаев. Кэбэйиттэн төрүттээ биһиги ытыктабыллаах. Баҕадьа. Кини Баҕадьаттан төрүттээ төһөпкө даҕан бу кини дьаһаныыгыт. Баһалст. Дьэ эмиэ майгынныыр эбитчи. Ол гынан баран бу кини буолбатах. Онон дьэрэ баһалыста дьүкээбиллэр эмиэ эһиэхэ кэллэ. Марын Надина Сибии вариант бар Мен диэбитэ. Точно прямо 100% эппэппин. Аха, билин сөпкө хоруйдаха биэһини ылаҕыт. Биэһини ылаҕыт. Эбэтэр биэһини ылаҕыт. Эбэтэр иккис көмөнү ылаҕыт ту. Эпиттэн көр. Тоҕо биэһини? Иккис көмө ылан Иккис көмөнү туһамматылар дии. Кып-кыратык иккис көмө олабыт да биһиги. Аха, буолар. Ылыахайын ничего. Ылыахайын диигит да? Ылыахайын. Биһи вопроспут буотах бу. Биһи ыллахпыт дии. Эйиэхэ туоххут элбэх. Бүтэрэргит да уохпат да. Баалгыт элбэх. Баллар элбэх. Этэбин, чона иккис көмөнү этэбин дуо? Шей бебес. Дьүкээбиллэр. Иккис көмөнү биэрэбин да. Аа, биэрэ. Биэрэ. Оччотугар эһиэхэ хүбэ биэс эрэ баал буолар. Эпке хоруйдаатахына. Бу көрөр киһигит 1996 сыллаахха Хэбиэскэ хойуска ыытыллыбыт Юрмала ырыа күрэҕэр кыттыбыта. Аа. Чоол буолбата. Э? Үт сыһыс буппут. Ауан алтаалаах Юрмала. Ауан алта. Ауан алтаалаах Юрмалаҕа кыттыбыта дии. Саха буолбатах быһылаах дии. Чоҕуна. Саха буолбатах быһылаах. Дьэ билбэтэ Юрмалаҕа араас омукта бары кыттар буллахтара. Дьэ хахара буолбатах. Саха сирин народный аттыһа диэбитиҥ да. Туох сиҥэ? Аа, ник диэбитиҥ Аан дии. бастаан Туох сиэпини? народный аттыһа диэбитиҥ да. Аа диэбитиҥ дии. Ханнык народный артыыс сиэпини? Туох диэбэтэҕэ. Просто артыыс диэбит. Народный артыыс сиэбитим гынан ханнык народный артыыс сиэпини мин? СССР да. Ото болған сибиккит туһуохту. Россия диэбитим ду, хака эрэ диэбитим ду, аан Аҕуон алтаһыллаахха Юрмалаҕа да. Юрмалаҕа. Оттон чэ этэн көрөбүн да. Аа, чэ этэн көр. Эһиэхэ вариаҥҥа туох да? Оо. Эйиэхэ эрэл, бартан аайа. Кала билды буолбатах да. Кала билды. Эһинигдер бу Саха СССР үтүөлээх артыыһа Кала Билди диэн. Уох Саха СССР буотах били он СССР буллаҕа. Бу киниэхэ сөп сөп бу Кала Билди. Мы поедем, мы Аха. Ото кини кытта жуута инники юрмаларга былыр. Онон Надина Эльписнаатыгар бу Кала Билди. Сыха! Онон кала билди буолбата доҕоттор. Сэлдьэрэ болҕомтобут экраҥҥа сөптөөх хоруйу баһаалыста көрдөрүҥ. Эһэннигитигэр Саха Республикатын артыыһа, элбэх ырыа ааптара, толорооччута, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ Алексей Васильевич Егоров доҕоттор эһиннигитигэр. Оҕо сааһын Наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн. Хайа, таайбатыгыт да? Ой, мин таайбытым. Уонна тоҕо хоруйдаабатаххыный? Силерге бараабытым, Жоли. Чэ, чэ. Атакала виддигилер виддигин нагина Надя пите. Надя пите. Би баттар эбит, даш. Дальше. Настроение үчүгэй? Үчүгэй. Ha үчүгэй дип. Онон дьэрэ халгы эмиэ оонньуубутун халгы ыытабыт. Билигин дьэ дьүкээбиллэргэ баһаалыста биэрэр киһибитин болҕойон көрүҥ экраҥҥа дьэ уоннаттан таайаллар дуу уохту баһаалыста. А. А. А? Тайан, тайан. Кусто. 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 Ата. Кусто? Жак Ив Кусто. Жак Ив Кусто сам сөп доҕоттор олох наһаа үчүгэй таайдыгын Вот олох хаама хепкеттин. Кини оттон тугуй оттон этэргэ лы муораҕа оттон хүлдээҕин муораны чинчийбит киһи буолар айанньыт кини туһунан оттон тоҕуон сылларга күн ахсын өрөбүл ахсын документальный кини көрдөрүллэритилэр подводная одиссея команда Кусто диэн это Жак Ив Кусто уонна бу көрөгү курдук кини бу аквалан кэлэн турар аквалан кини бэйэтэ айбыта доҕоттор онон Надина Эльфисона тута тайды доҕоттор 100 баллы биэрэбит аха сөп Кэрэ онтон биһиги оччотугар билигин биһиги кыдьымахтарга ханнык ыйытыыны биэрэр Пожалуйста. Аан ханан бары инчин. Мен желек мен Кэлбэппит. Тарга. Оба, ханжа оба. Кими бу? Билери. Актриса Актриса быһылаах. Муччо. А вот а. Инин. Жанна билер булуқта. Керен кейн халама. Нема. Билбит. Так, тохто. Билин де. Елизавета. Явно билбиттерди. Билэн тураллар диир. Дьүкэбилдер биллигит ту? Билбэтигит да? Аддара. Дэ билэбит. Баҕар Бэрин подсказка аһаа кэнниттэн Подсказка кэнниттэн. Билиэхпитин сөп. А, хана жылдың йоҕуллар дьон буоллубут. Да. Акаарла командалары янатнабыт. Оннук буолбакын бир бүтэһигэр барыта уларыйан Хин бир хаалыгыз. хастаах чуннар көрөллөр буолла. Ди хастаах чуннар хин бир хастаах көлөнө көрөн билер. Биһи өтө эдэрдер хомойуох иһин биһиэхэ кэлбэтэх буолла диэн информация. Диэххэ сөп. Эпиккит. Көмө Кыча бээтэ дии. Кими де тайбатыгыт. Вариант суох буоллаҕына, көмө Тоқтоһуоҕаттан чэпчэтиилэр буоллахпыт дьэ. Сөп дьэрэ ылаҕыт. Чэпчэтибит маннык. Артыыска народ. Любовь Успенская майгынабатта. Ким ее? Да нет. Любовь Успенская диэн шансон ыллыртышым да. Ай, баш. Киниэхэ марына патыытта. А, вот Аныгылар эрэ билэр. Баа краска тоҕох маннык пулу кини. Подсказка да. Любовь Успенская да. Ага. Бу Хоуо. Барыта операция дьон. Эһэннигитигэр бу кини үлэтин аан маҥнай аптекаҕа фармацевынан саҕалаабыта. Ни о чем не говорите. Жестко подсказка. Китанов уктамалара да аяға хайдахты. Аптекарь типа. Не турар. Кини аан дойдуга биллэр дьахтар. Жанна. Аан дойдуга биллэр. Биллэр дьахтар. Фармацевтика. Ким бак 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 да. А былыргы дьоннорду. Химик. Химия. А, химия Ана бар. 3. Ая, өссө кис көмөнө лагатты. Сылай кача. Уверена да. Эбит эрден көр. Сааһырбыт мин буоллаҕына эдэр портретин көрдөҕөм дии. Мин даҕаны оччо-бачча машинката суох да буоллар. Командиргын дии мин буолбатах. Мен эдэр хамандыыбын дии. Бэ план бу эбээлери. Онон жа хайыгыты. Фармацевтикаҕа. Аха, ким Химия. Нобелевская. Өссө биир тугулабыт. Өссө биир көмөнө лагат. Көмөнү ылабыт бу биэрбэппит бу дьоҥҥо. Активное вещество. Барын тоҕуна айах. Эпипи курдук үлэтин аамаҥнай аптекаҕа фармацевтынан хаҕалаабыта. Махтал. Тана хаати бара. Сөп. Иккис көмөбүт. Кини суруйааччы. Ха. Кини сүүстэн тахса омук тылынан тылбаастаммыта уопсайа 7236 төгүл кини тылбаастаммыта уонна оннооҕор кинигэтэ 4 миллиард экземплярга тиийэ бэчээттэммитэ. Хай. Медицина дьоно көрөн билэр буолуохтаахтар. Уйата артыыстара Уонна кини айымньыларыгар ол аптекаҕа үлэлээбит, фармацевтынан үлэлээбит идэтин олуһун диэн туһаммыта айымньыларыгар. Хар баҕа эттиҥ дии. Эһит айдыыт да? Вариант баарына бар. Бар да. Суруйааччы. Эһоох суруйааччы. Это Роман пишет. Биллэр суруйааччыны билэҕэтэй омук. Билигин таайа түгэннэригэр сүүрбэ биэһэр ылаллар. Чэ бүттүгүт да? Кижимахтар. Бүтэрде бүттүк буолах бутата. Чэ она сэ көмөлөһүүн барахсаттар ба. Аныман дегене. Разы. Хоттору тута. Аатырбыт Эркюль Пуаро, Мисс Марпл уонна 10 негритят диэн айымньылар хоруйбута. Агата Кристи. Самый сөбэһинигитигэр аан дойду бар суо детектив суруйааччыта Агата Кристи доҕоттор. Сүүрбэ биэс баалы кыдьымахтар ыллаҕа Валла. Айа хайдаҕай? Наһаа ыарах. Наһаа ыарахан да. Да, тоҕоро биһиэхэ наһаа ыарах. Ото сонно тута таайдын дии тоҕо эрэ. Оттон подсказканы эрдэ инньэ диэн эппитиҥ буолар таайыа этибит. Ото фармацевка аптекаҕа үлэлээбитэ. Прямо Оттон кини холобур кэпсээннэригэр айымньыларыгар холобур дьаатыгын наһаа туттубута диё. Аха, хэт. Онтон өлөллөр ахан этилер батта ди кини геройдара. Онуттан кини дьикти олохтоох суруйааччы уонна аан дойдуга хүрдээҕин саамай биллэр суруйааччы. Агата Кристи буолар доҕото молодецтар. Күндү көрөөччү Хороҕор биһиги Кинилэри олох маннык туоҕунан билэбитчи. Биһи кинилэри ааттарынан билэбит. Холобур, Агата Кристина ким билбэт буолуоҕай? Ол эрээри дьүһүнүнэн көрөммүт маннык эбит диэн билимиэхпитин сөп. Ааспыт сырыыга холобур эмиэ Агния Бартону эмиэ өр баҕай таайбыттар, өссө таайбатахтара дуу. Аха. Эһи Агния Барто хайда дьүһүннээн билэҕит? Агния Бартону Хоһооннорун үөрэппиппит Хоһооннорун билэ. Бэйэтэ хайдах Хоһоонун аахтытаххына билиэм этэ. Киэм этэ доргуччу. Вот, онтон дьэ бу кими диэтэхпинэ Мэтириэтин. Хомойуох Таайыҥ этэ дуу, эмиэ ыарырҕатыаҥ этэ да? Кинигэтигэр кэннигэр хаартыската баар буоллар дии. Дии, диэсэ чанан. Ити курдук биһиги салгыы бардыбыт. Күнү көрөчүрбүт, түргө оҥосту үүттээх чэйгитин кутта кэлэн күөх экраҥҥыт иннигэр олорунан кэбиһиҥ уонна биһигини кытта кини кими диэн оонньууну тэҥҥэ оонньоһуҥ. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны бу студияҕа эргиллиэхпит. Эһиги таайаргытыгар дьэрэ биһиги эмиэ биллэр киһини көрдөрөбүт. Уонна дьэ таайабыт. Эһи маарыын Жак Ив Кустону сонно тута таайбыккыт. Надина Эльпис наһаа молодец олох сөбүлээн көрөр документальный киинэлэри быһалаах. Быһалаах. Оттон дьэ бу эмиэ наһаа үчүгэй кырыһыабай дьахтар көһүннэ. Омук диэхпин баҕарабын. Омук буолар. Принцесса быһалаах. Принцесса. Кыдьымахтар эмиэ тугу эрэ таайса тураллар, толкуйдуу тураллар. Великобританияҕа сыһыаннаах Он Аатын билбэппин ол гынан баран. Королевская семья. А, көмө толык Олох ыарахата ыарахата гитта хаһан да көрбөтө дьахтар гитта. Маннык типажтаах элбэх буоллаа. Маннык типажтаах элбэх да. Ол саҕанааҕылар. Ди. Надя даҕаны инник Эн курдук типажтаахтар олох А? Эн курдук типажтаахтар олох уохтар дии олоннугар. Наһаа хоҕотоккун, наһаа көрүбэгин. Сэһэбини диэн тураммыт биһиги бастакы чэпчэтиибитин оҥоробут. Эһинигитигэр Аргентина бастакы хотуна. Ыраах соҕуруу Америка тиийэ оҕустубут эрэ Аргентина бастакы хотуна. Ол эбэтэр первая леди Аргентины. Кини кэргэнэ Аргентина 39 президенэ. Вот Хуан Доминго диэн ааттаах. Хуан Доминго да. Эп ол президеммит. Ол кини кэргэнэ бу. Тугунан эрэ өссө аатыр. Бу көрөр дьахтаргыт маҥнайгы идэтэ артыыс. Кэлин политическай деятельгэ, ону ааһан норуотугар духовнай лидергэ кубулуйбута. Аргентиналар ол наһаа сөбүлүүллэр бу дьахтары. Хомойуох иһин, 33 сааһыгар ыалдьан өлбүтэ. Аргентина норуотун сүрэҕин туппут история киирбит дьахтар кинини өлүгүн өргө диэри мавзолейга ытырбыттара. Ким Аргентина историятын үөрэппитэ? Аргентина историятын президеннэрин да билбэп хайдар. Аргентинаны Төсөлөрүн билиэхпин. Оннооҕор президеннээҕэр бу кини кэргэнин ордук сөбүлүүллэр. Була история киирбит дьахтар. История киирбит дьахтар дии. Андайдыга. Өссө сүбэ биэһи ылабыт. Дьэ сүбэ биэс ылаҕыт. Оп. Онон дьэ сүбэ биэс баал көҕүрээтэ биэһинтэн билигин сөпкө хордуу түгэнигэр сүбэ биэс эрэ баал ылаллар. Сөп кини туһунан элбэх айымньы суруллубута. 1996 сыллаахха режиссер Алан Паркер кини туһунан киинэ устубута. Сүрүн оруолга Мадонна толорбута. Эһиги бары бэккэ билэр ырыаһыккыт. Уонна Антонио Бандерас. Мадонна. Бандерас дети. Уонна бу Антонио Бандерас буолан Бу ити көрөр дьахтаргыт туһунан киинэҕэ сүрүн оруолу Мадонна оонньообута. Ол тугада бу кадры да? Ол кадртан быһа тардыы. Ким Мадоннаны фанаттыр? 1996 сыллаах тахсыбыт киинэни өйдөөбөккүт да? Маны көрбөтүм. Именно бу. Төрөөбүккүт төрөөбүт охотор. Икки аста. Билбэтэ. Эн икки астаахында онно кыйжы. Мен бес астаахпын. Эн хас астаахыный? Бес. Оо, оттон Надина дьүүрэ булуй. Оччолорго бииргэ сиэттиһэн куорат устун жаарбайдахпыт ахайын дии. 96 сыллаахха. Аа, хуох эдэ. Хуох буоллаҕай. Хуох буоллааччы. Оччону вариант Ол суох. саҕана мен Терентий өйдүүр быһылаа. Мадонна ханнык киинэҕэ оонньообута еттон? Киинэҕэ оонньообута диэбит тылы. Онньом. Онньуур, онньуур Мадонна. Только бу киинэтин көрмөтөм. Чүтүгэр 25 балл. Эпиппит сох. Аха, сөп дьэрэ, бес баалы лагат туһуохту, биһиэхэ баалыста дьэрэ. Кыжымахтар кытаатын. Аха, мин ханабарта Жанна артыыс киһи баар кэдик ким тугар удамаҕалаппыта буолуо. Баалыста. Жанна. Ити бастакы хотуну да? Аха. Тугун өлбүтүн кэнниттэн көддүрүнүккэ куораттарынан кэриттэрбиттэрэ быһылаах диэн өйдүүбүт. Мавзолейга хытыр. Мавзолейга өр баҕайы хытыарбыттар этэ. Иэхэ табыга ох сыһан көрдөрүлүү курдуга этэ инде. Ол гынан баран өлчөчө туһунан көрөн аһарпытым. Аатын хомойуох иһин бу мэйии хатаабатах. Хатаабатах. Бока бастакы буквата Ым инде. Ым да инде. Ханнык тиигин? Ым. Ох. Онон араата вариант суох быһылааҕа эбит. Ата умнан кэбиспиппин ото. Хаарыан үчүгэй баал көҕүрээтэ. Онон мин эһиэхэ таайтарбытым Аргентина оттон норуотун саамай киэн туттар дьахтара киһи аймах историятыгар киирбит Эвита Перрон диэн. Киинэ аата Эвита диэнтэ Мадонна оонньообут киинэтэ. Һэп. Онуттан хомойуох иһин ону ким да таайбата, өйдөөн кэбиһин доҕоттор, бу история киирбит дьахтар. Вот, сөпчэрэ билигин хаамыы барар кыдьымахтарга үөрэ-көтө дьэрэ кыдьымахтар Ахсыбыт кыдьымах сэннэммиттэ. Хотторбуттар батта дии олор. Аныгын. Биһи билигин өскөтө дьүкээбиллэргэ аан дойду биллэ дьахтарын ыйыппыт буоллахпытына, хоннук ис хоһоонноох биһиги баһаалыста дьэрэ кыдьымахтарга биэрэн көрүөххэйин. Кимий бу? Мин билэбин. У хата да. У хата мин билэбин. Билэҕин да. Билэбин. Дара. Этэбин да. Ой, это Ол кэмбара үчүгэйдик көр. Ото мэгэ миэстэтигэр диэ. Билбэтим, баҕар маннык маарынныыр дьон элбэхтэрэ буолуо. Кини что ли был? Да? Хайдах кини буолбатах диэн. Этэн көр. Кини бар. Аюна сөбүлэстин да? Отон Киибилери да билбэт буолан хаалар ди Георгий. Эн көрдөххүнэ. Лях пайтет якын баабын онтон. Эт эт эт. Кыратык тутун. Ол гынан бара хәренең доҕоттор. Кэжик маннык майгынныыр кыргыттар очотоҕо старлеткалар элбэх баба буллахтар эти. Оннук. Мин хаһан эрэ бу актрисаны үтүктэ сылдьыбытым. Да. Аха. Мэгэ миэстэтигэр диэн өлүн көрөбүн. Элизабет Тейлор. Уохта! Э, тохто! Бүттэ ыллыбыт. Этигылы барда билигин. Аха. Бас. Онон тонча эннигитигэр бу артыыс дистихиаз диэн генинэн бэриллэр мутациялаах. Хараҕа. Вот дистихиаз диэн харах. Дьүһүнэ олорю. Оҕото хайдаҕа хара хайаабытый? Кыратык. Тохтах. О, дьүһүнэ, дьүһүнэ олору Оо. Дистихиаз диэн оҕоттор көрүҥ эрэ. Бу артыыска Араас харах. кыламаннара икки эрээт барар. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Аха бу ото биллэн турар бу аан дойду биллэр артыыһа кини Клеопатра диэн оруолунан биллибитэ Оскар үс төгүллээх лауреата Элизабет Тейлор. Аны бу хаасканы көрөҕүт. Бу хааска көргү курдук кини наһаа үчүгэй симэхтээх, киэргэллээх кини историяҕа хаамай киинэ артыыстарта хаамай элбэх баайдаах, хаамай элбэх симэхтээх, бриллианнаах артыыһынан биллэр. Сэттэ төгүл кэргэн тахсыбыта. Кэргэттэрэ бары алмаас бриллиант бэлэхтииллэр, онуоха кини этэн турар. Мужчины уходят, а бриллианты остаются. Эһэнигитигэр Элизабет Тейлор доҕоттор. Сүүс баалы ыллылар. Үжимахтарга эҕэрдэ доҕоттор. Сүүс бэһэн да? Чэрэ? Эһиги баалларгытын биһиги дьүүллүү сүбэбит барытын ааҕа хонтуруоллуу олорор. Иннигин тураммыт, чэ билигин биһиги дьүкээ биллэргэ төннөбүт. Сөп дьэри. Дьүкээбиллэргэ эһиэхэ арый даҕаны биһиги история киирэн иһэбит. Сүүрбэһис үйэттэн арый да түгэх барыаххайын. Ааспыт сырыыга манна композитор Бетховены таайбыттара, дьэ бу сырыыга биһиэхэ ким өһүннэ? Не факт. Научный деятель, да? Да? Ломоносов. Ломоносов Кини быһылааҕа. Быһылаах бата. Быһылаах. Анабар. Итетте хамарың нere. Эти илитигер холобура нота тутар духайгыл. Ой, араас. Стол нет. А, что у него в руках? Что-то научное, исследовательское. Да, да, да. Санатабыт биһиэхэ дьүкээбиллэргэ Ева Шакар, Михаил Кычкин, Эльпис уонна Терентий Егоров те кытта толкуйдуу хантураллар. Лабыта подсказка. То бар оскуота программаларын барытын толкуйдуу хантураллар быһылаах. Онон жер дьүкээбиллэр Биһи на всякий случай. На всякий случай туоҕалыахпыт. Сөмө лагытта, чэпчэтии лагытта. Өчүтүгэр биэһэн очкоот көҕөрүүс. Боллун. Чэ, онон болҕойобут бары эмиэ дьүкээбиллэри кытта кыдьымахтар эмиэ болҕойон истэбит чэпчэтиини. Эһиэхэ баҕар эмиэ туһалыаҕа дии. Эһэниҥитигэр политический деятель, дипломат, ученый, философ, айааччы, ол эбэтэр изобретатель, 16 үйэ биллэр фигурата. Чаҕылҕантан электричествоны ылары дакаастаабыта. Болҕойон истиҥ. Чаҕылҕантан электричествоны ылары дакаастаабыта. Бифокальнай линзалаах ачыкыны айбыта. Бифокальнай линза диэни билэҕит? Ол эбэтэр маннык ачыкы бар батта таастаахчы. Ырааҕы көрөр бар, уну маннык кыракый чугаһы көрөр. Өйдөөтүүттэ. Маннык ачыкы тааһыгар өссө маннык кыра таастаах буолааччы дьиһигэр көрөр. Өптө. Буот ону айбыта, аны туран була кресло качалканы билэҕит? Ытан эрэ маннык хынньанар кресло качалканы, электрическэй двигатели, стеклянный гармониканы барытын айбыта. Уонна буораҕа уматар электрическэй кыымы айбыта. Чэ, давайте кто-то... Туомит вариант бар. Сомнение киралла. Эпитим курдук кини айааччы, ону маны айарын сэргэ самый главное кини политический деятель. Ученый, философ. Годы. Үччэ дии. Улun hep bu. Koya doğru. Там Давай. Сомнение киралла яны. Хайыгыты эши битеһи көнөтөн Тан Ылыахка ылыахка. Да? Олорго каяк диэти бу. Ылагат да. Ата сыһып 25. Баалы көҕүрэтэтибин да чоона. Эбитер этен көрөҕүт. Тэппетте. Уго каньяман Дьүкээбиллэр хайыр болугутуй? Эппеттибит. Давайте. Оруйдугут билин сыһар түгэнигэр оттон биллэн турар хаамыы кыдьымахтарга барар. Сөпче Ева Шакар хоруйдар. Миэхэ просто сомнение киирдэ. Но бастакы тохпут Ломоносов диэн. Сыһа Так, сөпче онон эһиге хоруйдаатыгыт. Эһэн аатыр бу нуучча улуу учуонайа Ломоносов. Михайло Васильевич Ломоносов диэн аатыгыт. Москватааҕы Государственный университет атын сүгэр. Но Онон чахчы кини учуонай, Россия киэн туттар учуонай, уонна суруйааччыта, элбэх кыдьык айбыта даҕаны. Ол курдук кини бу янтарь диэн таас сымалаттан үөскээбитинигин дакаастаабыт киһи буолар, элбэх научнай арыйыылары оҥорбут киһи. Михаил Васильевич Ломоносов. Сыыһа! Дьэр доҕоттор. Мин доҕотторум кыдьымахтар эһиэхэ этэгили шанс келле. Кыах бар буолла. Зовут өссө. Биэһэн ылагатта. Этен кахта, хо. Полити... Бастатан туран политический деятель. Онтон политический деятель буоллаҕына кини Эхе. Онтон онтон ити буорах хайабыт чаҕылхантан электричествоны ылбыт. Уонна көрүҥүтү ачыкылаах олорор дии, ачык тугун айбыт дии, ати айан баран олорор быһылаах дии. Ону тилиитигэр туох эбитэ буоллар, тугу тутан олорор эбитэ буоллар, мин көрдөхпүнэ хайдах эрэ билэр баай докумуону. Ол иһин чэпчэтиилабын. Сеп. Докумуон быһылаах да. Декларация. Кыдьымахтар иккис көмөнү туһанабыт диэтилэр. Ол курдук Туһана қарай. Это спакында. Болҕойобут. Ата баҕар кини буотаҕа буолуо дии. Ерэбит. Ата эмиэ бүтэһигэр мин позорга киирдим. Чэ, маннык диэн болҕойон истэбит. Эһэнигитигэр Америка холбоһуктаах штаттарын тутулуга суох буолуу декларациятын Да, декларация автора Автор. ытыктаан. Чere, хаска, иккис хасканы баһарса көрдөрүҥ. Этэбит, этэбит, этэбит. Иккис хасканы көрдөрүҥ. Как тебе уламмыт диэтэхтээх этибит ди. Джордж Вашингтон. Да. Франклин! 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 Просто там сыһыта кэбистим. Ким диэтинен Джордж Вашингтон диэтин. Хо-хо, Вашингтон, вот так. Франклин, Франклин. Франклин. Ким Франклин диэний? Бенджамин Франклин. Молодец, Бенджамин Франклин Кинини ытыктаан туран, дьэ... Декларация независимости Америки. 100 доллардаах бу купюраҕа киллэрбиттэр. Отаманнык улуу киһини эһиги кыайан тута таайбатыгыт элбэх көмө көмөтү элбэх чэпчэтии көмөтүнэн үчүгэй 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 сүүрбэ биэс балл ыллыгыт тоҕотор үчүгэй Лена хас буолла? Чара, таххан эрэ. Василий Ровна ыйытта баалбыт төһө буолла диэн, онтон дьэрэ баалы билигин эһиэхэ арый даҕаны куоталаһаргытыгар өссө мин интириэһинэй буолун диэн этиэххэйиҥ. Ол курдук дьүкээбиллэргэ эһиэхэ 205 балл доҕотто. 205 да. Сеп, оттон дьэрэ кыдьымахтар олох аһара хаала иликкит, олох кыранан эрэ куоттаран эрэҕит, ини гынан эһиэхэ 175 балл доҕотто. Камбэк, камбэк. Эйгин курдук салгыы киирсэбит. Оонньуубутун салгыы ыытабыт, баһаалыста чэ биһиэхэ кыдьымахтар быһырыыга таайар түгэннэрэ, онон дьэ кинилэргэ бу кэрэ куону биһиги таайтарыахпытын баҕарабыт. Эһинигитигэр кимий? Бэтэрээ хаус. Бэтэрээ бээ бу. Бэтэрээ. Так, Вася, биллиҥ да? Үҥкүү ботах да? Артист, артистка ботах. Оо, быһылаах. Эмиэ даҕара туох алгына көтөр. Туох ылабыт да? Эмиэ наа подсказка ылабыт да биир хатта. Тоҕо Элизабет Тейлорга ылбатахпыт ээ, ыраас эппит. Аа, иди. Тута эппиэттээбит. Эрэ доҕоттор. Хайыгыты көмө ылыахтан баҕардыытта. Пааланда. А көмө көмө ылабыт да? Ылыахха. Хапытаан туох дии Ылыахха дьаһаныыбын. Хаабы ханыгын. Дьүкээбилэр тайдылар да. Тайбакы турбатта. Чэрэ, кыдьымахтан болугуту чэпчэтии ылаҕыт. Чэпчэтии ылабыт. Чэп, болҕойо бу харахтар эһиэхэ тууду кэпсээбэттэр да, олох... Ура баара хара. Аха, шүө харахтар. Дириҥ ба. Аха, сөп. Бу кини болҕойон истиҥ. Билин эһиэхэ улахан чэпчэтиини оҥоробун. Кини Госдума депутата. Госдума Депутата төһө билэттиигитий? Госдума депутата. Эмиэ эдэр сылдьан. Бүттэ да? Госдума депутата. Бүттэ. Хапытоя хуох. Ох, путуя. Тохтооҥ эрэ табаарыстар. Чара? Ой, бэппинэ депутаттары. Так. Бу хаартыска тоҕуонус, аҕуонус сыллардаах оҥоһуллубут быһыылаах дии? Аҕуонус, да? Аҕуон. Аҕуонустар бүтүүтэ. Конец. Тоҕуонустар. Чэ, биичэпчини оруум, хепте бастакы киллэриим хепте. Хапутойда баһалыста. Эһинигитер бу Российская Федерация Госдуматын депутата, кини бастакы кэргэнэ Александр Зайцев диэн. Вот тоҕуонус кэллэ. Махтал. Махтал. Көмөлөстө да? Наа көмөлөстө. Кубахтырова. Туох Бастакы Депутат. кэргэнэ. Иккис кэргэнэ атын. Тут табар элбэх кэргэнэ. Хаддер ону халгын кэлэр миэхэ. Де, де, де. Ити били биллер. Кини тухтар Оту бу аатын өдөппүн. Өссө биир чэпчэтиини ылаҕыт туһу. Аха, хопутойда. Чэ, очутугар билигин биэһэн этэ билигин сүүрбэ биэһи ылаҕыт. Сөп да. Чэ, болҕойон истэбит. Эһэннигитигэр Олимпийскай үс төгүллээх чемпиона, аан дойду уон төгүллээх чемпиона, Европа уон биир төгүллээх чемпиона. Вот. А? Да. Ота аатын эппеппи хайдах аатын этиэххэ наада дии. Оттон холобур туох тугун билэҕит холобур аатын билбэт буолаҕын араспаанньатын этиҥ өчөтүгэр. Ким был? Хахалы баҕайы таҥастаахты тидьээдьэ көрүҥүн. Хахалы курдаах быһылаах дии. Баана иде. Өлөхмө баана. Эһиги Татьяна Роднина. Кини ол эбэтэр хаҥкыһыт эбит. Уонна Олимпийский чемпион үс төгүллээх Олимпийскай оонньуу үс төгүллээх чемпиона. Сеп, эһиэхэ вариант бар дуо Таня. Татьяна. Ким диин? Татьяна. Кини ким эрэ? Херейне да көрөн билэр. Атын бэппин. Ну. Чэ, араспаанньа этиҥ. Татьяна диини. Родина. Ким диигин? Хуа. Это это Василий, это ким? Родина, Роднина. Роднина, самый себе Ирина Роднина. Самый себе Ирина Роднина, Ирина Константиновна Роднина. Роднина, это думаю, Дунина это думаю. Биһиги Советский Союз Россияттан сүрдээҕин спорт эйгэтигэр ааттаппыт биһиги киэн туттар улуу буолар эһиннигитигэр вот дьэ вот дьэ онон эһиэхэ кыдьыматарга хүбэбиэс баалы биэрэбит доҕоттор дьэ Роднина диэн хэпкэттигит тэһигини угуйукка ыҥырабыт ол кэннэ хайаан даҕаны кини кими диэн биэрибитин көрүөхпүт Биһиги билигин дьүкээбиллэргэ киирэбит. Дьүкээбиллэргиттэн баһаалыста, дьүкээбиллэр таайалларыгар баһаалыста биһиги таайтарыппытын баҕарабытый? Көрүҥ. Да? Да? Ну, композитор, видимо. А, ким Алла Пугачева олорор дьэ. Алла Пугачеваны таайбыт бикин таайбыт. Эй болор ачыр таайа. Хатын таайааты үһэ. Мин билэбин. Ата тур артист. Мин билэбин. Композитор. Мин билэбин. Актер, он преобразился. Кими? Билэҕин? Образтанан олорор. Кини билэр үһү, онон олох таайа сатаан, билин таайбатахына кинилэр таайаллар үһү. Подсказканы бартын ылан баран биэрэ. Ага. Композитор. Э, ди. Диэн подсказка ылаллар, вот тебе биһэр хаалларым. Диэниги. Чэрэ? Ол турар подсказка. Моя образтаах курдук парикта олор кутханаар. Парик балаҕа. Мантайын барта олорду. Артыыс онно туор образ. Вариант бар да хуохту дьүкээбиллэргэ. А так хох. Надина Эльпис. Подсказка болуппа. А, подсказка болуп. А, давайте. Ага, четвере хеч көмө лагатта. А, вот, конечно. Сөпөһүн нигитигер. Байга. Эһин нигитигер. Бу кини 1975 сыллаахха Болгарияҕа ыытыллыбыт Золотой Орфей конкурска кыайан кэлбитэ. Советский Союз народный артыыһа диэн ааты кини биир саамай бүтэһик ылбыта. Хаамый бүтэһик. Олег Янковскайдыын кини хаамый бүтэһик ылбыта. Бу көрөр. Шанс сох. Ол кэнниттэн оннук аат бэриллибэт буолбута. Советский Союз народный артыыһа диэн аат. Улаата тоҕуһан тоҕон бир сылдар буолбаani тоҕуһан. Золотой тох Орфей. Золотой Орфейге кыайан кэлбитэ. Ким биһиэхэ Золотой Орфей кыайан Чакай потому что ли Золотой Орфей? Ой, Улахан оттон эмиэ ырыа конкурса. Ырыһыт, короче, да? Это он хасыллаахха диэтиҥ? Оттон бес диде бар. Оттон бес лак. Композитор де? И композитор, и, видимо, Ырыһыттар конкурстар болду. Бир. Композитор, оны ырыаһыт. Мелодист, оны ырыаһыт. Те, композитор дем болбата ол. Ачыкытын устайар болдара харак. Пугачева наха взбивает дыр вообще. Пугачева ким ырыа айбытай? Кене туга Композитора. композитора буһулаах Ден ду. Логика. Ден ду. Нүтэ аста. Ден ду. Септе чоны иккис хаасканы көрдөрүң эрэ. Не включа, да? Это была женщина, да? Сменил пол, ясно. Бу кини. А, это мне образ снова бүттен. Парик кэтэн баран ачыкы моя усы. Чүй чай пат. Ол ата бастакы көрбүт киһи аата Борис Горбонос диэн. Оннук ааттаах бу ырыаһыт кыыс ырыаларын таһаарбыта уонна өссө Золотой Орфейга 1975 сыллаахха Сэбиэскэй Союзка улахан кыайыыны аҕалбыта. Иккис көмө буолла. Кыс. Бебес да ти. Онон билин сөпкө хордуу түгэннигэр бебиэ алаллар. Бу киһи таайбыт, набылыктаах киһи таайбыт. А? Это один и тот же человек. Один и тот же человек. Это он хенити көстөр это же. Образ Парик курдук Парик көстөр. А, образ колора. Усы курдук. Дуо. Кибитта. Эскидер. Хайыыта олта эппиэттиибит туйан ола былдьаһа тураллар. Кытаатын чэ. Вариант бар дуһуохту. Хүбе вескитин Тайан көрүҥ, тайан көрүҥ. Бу хаасканы шүйдүк көрүҥ. Кимҥэ майгын ырыаһыт кыыскыт буолурар бу. Ачыкыла. Наһаа туох бердилер эбиэхэ. Бердиит да? Бердилер, бердилер. Тоқтаң. Этаҕын да. Тоҕо никким бу Бердигит? Билэр төйөтөхө бэйэҥ Эттэхпитинэ кинилэргэ иһин бии барар. Эттэхпитинэ да иһин бии барар. Анна Герман бута. Анна Герман. Эһи санааты. Мин этэбин. Анна Герман. Инник буота хуох бу. Ол гынан Анна Герман буолбатах. Этэбин? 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 Эһиги этиҥчэрэ? Дьумахта. Алла Пугачева. Алла Пугачева самый шеф-доктор. Бэйэтэ. Ол чэпчэтии баар этэ. Миллионы. Эһиниите Россия биллэр ырыаһыт примадонната Алла Пугачева атыската. Вот Алла Пугачева таайбыт диэбик. Диэбит Аразы пите-пите. Ким билбэтэх. Буолан онон олорор. Инник историялаах. Аа, оннук историятын билбэт. Аха, кини Борис Горбонос сен ааттан Эр киһи, эр киһи, ырыалары эр киһи композитор буолуохтаах тутуох эрэ диэн мучумаан баар этэ. Ол иһин инник Онно була киниэхэ туох диэн Кини женщина, которая поет диэн киинэ оһоллубутун билэргэ буолуо. Онно кини бэйэтин ырыаларын ыллаабыта, билэн турар Александр Зацепин ырыаларын ыллаабыта, ол быыһыгар бэйэтин ырыаларын эмиэ ыллаабыта. Ону били куһаҕаннык айдым быһыылаах диэн кыбыстан Борис Горбунов сенатынан ол ырыалары таһаарбыта. Онон оннук кини студия бар. Дьэ курдук доҕоттор биһиэхэ ырыаһыттар, артыыстар билэннэр, билбэтэхтэрин билэннэр, көрбөтөхтөрүн көрөллөр. Наһаа интэриэһинэй биһиги кини кими диэн оонньуулаахпыт. Инигин тураммыт чэрэ баһаалыста билигин кимнээх хаамыларай? Билигин кыдьымахтар. Баһаалыста кыдьымахтартан маннык ыйытабыт. Биһиги бу киһини эбэтэр оттон киһи булу да дьахтар диэхпитин баҕарабыт. Сөпчер баҕар эмиэ билин ай Алла Пугачева эр киһи буолан олорбутун курдук баҕар бу эмиэ эр киһи былааччы кэлэн олорор буолуон эмиэ сөп. Дуо. Оки хараҕа баҕас кини де. Этээс. Этээс явно кини. Ата уо. Кини де. Уоха эмиэ кини. Кини кини. Тәт. Этээс. Автора. Дәрі? Биир хистахпына туох боларый? Авага бар. Үс балл что ли? Ага. Ой, тохта. Үс балл кинне говорят. Атан точно Тайдахтарына. Это А, тайдахтарына. Тайдахтарына, тайбатахтарына хоох. Кини. Дәрі Чэ. Да, тохта. Аны бири этиэм де барыяммын. Аны эн хайыгын де. Оннук буолу дьаныгын да төн хүрәҕим паркынар да эмиэ. Бу эппин. Сөп, онон тері. Эһиннигитиэр бу Фаина Раневская. Да. Киһи билэринде билбэт буолан хаалыта. Фаина Раневская диин да? Фаина Раневская диин кими? Ото мин хаамы билер артыскам. Да? Уонна кинини билбэтэхэ билин кыбыстыы буолар. Эпипи курдук Оттон билина биһиги бу хамаандаҕа Ити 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 терген этебин мин аю. тайтар буппут. Эми хүр. Эһиэхэ буолла баҕар эр киһи дьахтар буолбутун баҕар тайтар буолбут буолла. Үс сүс сүбэ бес болла батта. Хау. Хо. Онон эһи бүтэһиктээх хоруйгут Фаина Раневская. Фаина Раневская диэханыгыт. Кини Таганрог куоракка Фельдманнар диэн улахан кыахтаах урбаан Фаина Раневская. этэ. Октябрьская революция саҕаланыыта дьоно аах Прагаҕа көһөн барбыттара. Аха, аха. Кини тапталлаах Россиятыгар хаалбыта. Хаалбыта. Биллэр киинэ театр артыыһа Пушкины, Чеховы, Станиславскайы олус таптыыра. СССР народная артыыһа, элбэх бэргэн этиилэр цитаталар ааптара «У меня хватило ума так глупо прожить жизнь, не каждому это дано» диэн турар. Эбэтэр буоллаҕына, пластическая операция туһунан этэн турар. Что толку? Фасад обновишь, а канализация все равно старая. Ким эппитэ буолуой? Фаина Раневская. Раневская, Золушка киинэҕэ маачахана оонньообута, биһиги улуу артыыспыт Фаина Раневскаяны Жанна Ксенофонтова эндэппэккэ билэрэ. Аю, Георгий. Инфаркт атарың болу. Өрөттөн китээбини улаханаҕытын түһэримэҥ, эһи өссө билин даҕаны олох кыайан иһэр буолуохтааххыт, эбэтэр оттон кыратык баар ситэн ааспыттара буолуоттан. Эптонон арый даҕаны ыһыктымаҥ, өссө күүһүрэн биэриҥ, эһиэхэ дьэрэ эмиэ ити курдук биллэр киһини баһаалыста ыйытыаххайын. Айдарман. Кими? Маяковский. Владимир Маяковский. Эһэн ааты бу Маяковский поэт? Поэт Маяковский. Бу поэт Владимир Маяковский дьаһаныгын. Дьаһаныбыт аха. Уверен. Уверен. Толкуйда бары хүбэлэстигит төбүтэрин бэйэн чапкын этэн кэбистин. Харан көрөн бар хараз тайдым. Хараҕын көрөн баран сонно тута тайдым диэн агылааны бар тайбатаҕын буолуо. Тайаҕат буолуон. Оннук баһылаҕа. Чэ, эһиннигитигэр кини Грузия Багдади диэн куораты төрөөбүтэ. Аҕата казак, ийэтэ украинка, бэйэтэ бастакы хаҥарбыт тыла грузин. Эһиннигитигэр нуучча улуу суруйааччыта, поэта Владимир Маяковскай. Уонна бу Владимир Маяковскай туһунан кыратык кэпсиир буоллахха, кини наһаа олох туох эбит. Бу дьахталлары наһаа күүскэ таптыыр эбит, туох баар харчытын онно кэрэйбэт эбит. Онноор кини Лиля Брикке анаан-минээн Рено массыынаны аҕалбыта. Ити Россияҕа аан бастакы Рено массыына кэлиитэ Владимир Маяковскай аҕалбыта. Аны кини Парижка сылдьан Татьяна Яковлева диэн эмиэ нуучча эмигранткатын кытта билсэр, наһаа күүскэ таптыыр уонна киниэхэ анаан сибэкки оранжереятын анаан-минээн биллэр сибэккилэри аҕалар оранжерея бар буллаайы. Кинилэргэ туох баар били гонорарын барытын төлүүр. Онуоха киниэхэ ол кыыска Татьянаҕа күн ахсын этэргэ дылы аһа наар сибэкки кэлэр эбит. Ол сибэкки маҕаһыыныттан. Оннооҕор Маяковскай өлбүтүн да кэннэ ол кыыска оннук сибэккилэр кэлэ турбуттар. Ону сэрии кэмигэр кини аччыктыыр, хоргуйар, онно оруобуна Владимир Маяковскай сибэккилэрэ кэлэ турарын кини билэр, инньэ гынан сибэкки маҕаһыына оҥорон атыылаан тыыннаах хаалар. Онон дьэ бу сүрдээх үтүө санаалаах биһиги поэппыт буолар. Ити биллэн турар Владимир Маяковскай. Отон Маяковскай биир хоһоонун билэҕит? Олох билин өйдөөбөккүн. Мы Эдисоны, взлеты невиданных взлетов. Энергия, сила, ага, ба, ба. Молодец, а. А тут крошка сын к отцу пришел. Ага. И спросила кроха, что такое хорошо и что такое плохо диэн кини хоһоонун оҕо. Достаю я из Сөп онон биһиги бүгүн эмиэ литератураны, нуучча литературатын санаан кэллибит. Иннигин тураммыт тирэ салгыы биһиги кини кими диэн оонньуубутун салгыы ыытабыт. Чэ, дьонум диэн наһаа үчүгэйдик биһиги бу суруйааччыларбытын уонна артыыстарбытын үрдээчүдүк таайдыбыт. Олох барда сүүстүү баалынан, онон дьэрэ салгыы киирсэбит. Олох оонньуубут тыҥааһыннаах буолан эрэр, болҕомтобут экраҥҥа. Баһаалыста билигин таайаллар, кыдьымахтар дьэрэ көрүөххэйин. Ай, я знаю. Эһиннигитигэр биллэр киһи. Биллибэт киһи. Аха Хаха да. Билбэтим баҕар эмиэ дьоппуон Вася. Үҥкүүһүт буолбатах туйан иһит. Үҥкүүһүт буотах. Точно. Танцор балет эйин буотахта. Чэ, кыдьымахтар ыарырҕаттылар, онон бастакы Сказкалабыт. Сказка. көмөнү ылаҕыт. Эһиннигитигэр тон маннык диэн. Жанна, кини туһунан Саха театрыгар спектакль турбута. Сэбиэскэй партийнай судаарыстыбаннай деятель. Кини Нам улууһун Куһаҕан ыал диэн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кэлин кини туһунан Куһаҕан ыал оҕото саха чулуу буола диэн ыстатыйа таһаарбыттара. Ол курдук кини саха норуотун сэрии кэмигэр аччыктааһынтан. Быһаабыта. Ата кини быһаабыта бэтте. Ол Ох, кини буолбата. Ох, Вася. Тохто, тохто. Винокуров Илья Илья Васильевич Винокуров диэн быһылаата. Илья Васильевич Винокуров. Сөптөрө, онон биһиэхэ кыдьымахтар биир көмөнү туһаннылар. Инне гынан дьэри билин сөпкө хоруйдуу түгэҥҥитигэр биэһэн Винокуров. Сөпчэрэ. Этэн көрүҥчэ. Тэ. Ким эттэ? Эттэ. Эттим не? Ким диэти? Илья Винокуров. Илья Винокуров. Винокуров. Араспаанньата Винокуров. Мен онно 100% бэйэбэр эрэллээхпин. Аатын хомойуох иһин намнар баһалысты миин бырастыы гының, алы гының. Мин наммын. Я. О, эн бырастыы гын, Георгий. Так үрэҕим да хиилэ турар. Сөп. Илья Васильевич Винокуров. Илья Васильевич Винокуров. Саха театрын артыыһа Жанна Ксенофонтова Илья Винокуров диэтэ. Самый сөптөөх Илья Егорович Винокуров. Да биллэр партийнай государственный деятель буолар. Кини бу оннооҕор эпипи курдук Һэрии кэмигэр бу республика бастакы сирэйи буолбакка сылдьан, бэйэтэ сүүрэн-көтөн Москваҕа тиийэн, туох баар бу саха дьоно наһаа хоргуйан аччыктаан өлөн эрэллэр диэн бэйэтэ бу программа оҥорон саха норуотун аччыктааһынтан суттан быһаабыт үтүөлээх киһи буолар. Онон биһиги улуу киһибитигэр ытыс дохсун тыа доҕоттор Илья Егорович Винокуровка махтанан тураммыт. Санатабыт оттон бу быйылгы 2025 сыл биһиги дойдубутугар улахан бэлиэ сыл буолар. Ол курдук Улуу Кыайыы быйыл 80 сыла. Онон биһиги бэтэрээннэрбитигэр, эһэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр дириҥ махталбытын уонна эҕэрдэбитин тириэрдэбит түгэнэ. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриигэ дьүкээбиллэр кыайаллар дуу, эбэтэр кыдьымахтар кыайаллар дуу? Ону биһиги салгыы кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит. Ханна да ыраатымаҥ. Баһаалыста дьүкээбиллэр, аха, сэргэхсийэбит, аха, уонна баһаалыста эһиэхэ диэрэ маннык. Син эрэ. Биһиги дьүкээбиллэргэ наһаа үчүгэй дьүкээбил курдук кэрэ куону таайтарабыт. Терентий. Вся надежда на тебя. Биллэн туран времени уһаппакка кэмэппэккэ диэби курдук тэпчэтиилыхпыт тоҕо диэтэр эдэрдээҥи маннык хаартыскалар ханта билиэхпит эбит. Да? Аха. Ото кини саха буоларын таайдыгыт да? Аха, таайан. Хаха да? Хаха биллэр. Хади. Аха, сөп. Ол гынан баран эһиги ыарырҕаттыгыт. Те чэпчэтии оҥоробут. Бастакы чэпчэтиини оҥоробун. Кини өр сылларга республикаҕа биллэр маҥнай бэлэм буол кэлин Кэскил оҕо хаһыатын биэһэн сыл халайбыта. Редактор ол үлэ үлэтинэн кини Россия кинигэтин рекордун кинигэтигэр киирбитэ. Хаамай уһуннук редактордаабыт диэн. Эһинигитигэр Бэлэм буол хаһыат Кэскил оҕо хаһыатын кылаабынай редактора кимий? Бэлэм буол Сөпкө хоруйдаатаххытына иһэн баалылааҕа. Оҕо сылдьан Кэскил хаһыаты ааҕар этигит? Кэскили көрөн аха. Журналистары билэр. Юна Север диэн хаһыаты ааҕар этигит? Ааҕар этибит. Вот. Урут биһордары. Тоҕо тоҕо билбэккин? Ким? Бил даат кэлбэт. Журналистары. Айыгыты өссө иккис көмөнү ылаҕыт. Ылабыт, ылабыт. Өссө иккис көмөнү ылаҕыт. Иккис көмөбүт. Кини баһаалса хааскатын көрдөрүн иккис хаарсканы. Кини Советский Союз геройа Николай Алексеевич Кондаков кэргэнэ. Эһиги билигин бу саха телевидениетин студия киирээт сквери көрдүгүт. Герой Советский Союз геройун памятын көрдүгүт. Вот Николай Алексеевич Кондаков кэргэнэ. Кондакова битти жана. Хайыгыты хаамыыны кыдьымахтарга биэрэҕитта? Аты биэриэххэ. Этэн көрөҕүт. Этэн көрбөккүн да. Кондакова диэбитэ. Кондакова дии. Кондакова дии. А, биле кэргэнэ була Кондакова болар бу. Кондаков кэргэнэ була Кондакова диигитта. Хоо. Аха. Ыыстылар, онон билигин эһиги сөпкө хоруйдуур түгэҥҥитигэр сүүрбэ биэс баалы бэйэҕитигэр биниэхэтин сөп. Тере онон баһаалыста кыдьымахтар эһэ вариант бар дуһуохту. Нина Иннокентьевна Протопопова. Самый сөп. Нина Иннокентьевна Протопопова даҕаттар. Олох молодецтар 105 баалы ыллылар. Уонна олох мин санаабар бу баал иһин ise 100 да баалы биэрэппин баҕардым. Ол эрээри оттон иһин биир оонньуу быраабылатынан кинилэр сүүрбэ биэһи ылаллар. Көргө курдук бу эмиэ саха саарына, саха киэн туттар чулууган дьахтара буолар. Сөп, ытыс дохсун тыа доҕоттор. Вот. Билигин кыдьымахтар таайаллар, онон дьэрэ кыдьымахтарга баһаалыста кими таайтарабытый? Тоҕо? Кинилэр таайаллар. Дьонун дьэрэ. Биһиги. Бу да. Ити көрөҕүт? Хауотах буолах. Жанна кэнникин ха таайан эрэҕин инигин оттон таайарыҥ булу дии Хауотах. Дьону бартын таайан бардын дии. Тоо, билигин буоллаҕына Вася? Үҥкүү кагинабыт. Явно үҥкүү. Чэпчэтии. Чэпчэтии. Басы чэпчэтиин ылаҕат. Саха биллэр поэта Уус Алдан Саха биллэр поэта Уус Алдан Курбуһаҕар төрөөбүтэ. Курбуһах. Кини Николай Глазков диэн нуучча поэтын тылбаасчытын чугас доҕоро этэ. Глазков. Уонна өчөтүгэр өссө биир тугу этэн кэбиһим чэпчэтиини. Кини буоллаҕына Николай Некрасов «Мороз красный нос» уонна «Школьник» диэн хоһооннорун сахалыы тылбаастаабыта. Курбуһахха Курбуһахтар. Бурнаһыптар бахтарын. Эн курбуһахтаа жыбаккын да. Ася, уохта. Так, поэт. Курбуһахтан ынчар. Тохтоогор. Эн Томин Бу экене. Отон. Чи кыра кыра хаджынааҕы туоххун флешбектерген хана эрэ баҕар хоһоонун үөрэппикки пол дьыссааттан хаҕалаан игин. Баам баам бу. Үбүлүөйдэргэ иҥин мероприятие бөҕө тэриллибит буолуохтаах. Тэрээһин бөҕө буолуохтаахтар уусалдаттар. Дьэ. Ону бу биһиги билбэккэ чаалана турабыт. Иккис көмө оҕото ылаҕат ту? Ылайпа. Ылабыт. Ылаҕат. Мороз красный нос. Кини эпипи кудук наһаа элбэх оҕолоргун ыллаах хоһооннордоох этэ. Онуттан эһи миэхэ кини псевдонимин этиэххин наада. Хеп дьиҥнээх аата кини Гаврил Григорьевич Вешников диэн. Уонна кини биир хоһоонугар Виталий Тимофеевич Андросов биллэр ырыалаах. Виталий Андросов? Точно? Виталий? Виталий Андросов биллэр ырыалаах. Күн бытархай диэн ырыаны билэҕит? О, тутаныла. Да? Сөп, сөп, сөп. Тутанылары диэн хэп. Винону. Бу, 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 бу. Туос түүнүгүнэн күн уота диэн. Хыялама. Билэҕин. Тана ньүтта. Уус алдаки эдэ. Сэтра эйин. Диибит Сэрэ, онон кыжымахтар хоруйдаргынлар баһалыста истэбит. Күн? Күн? Дьирибинэ. Күн дьирибинэ. Хомойуох иһин бу күн дьирибинэ буолбат. Чурапчыттан төрүттээх күн дьирибинэ. Күн диэбиккэр ити ханаан. Кэбдьэрэ дьүкээбиллэр эһиэхэ вариант баар буолуох. Терентий. Кыайан олох тайбаккыт. Сөп, эһин бал Хабырыыс. Эптэ, Гаврил Григорьевич Вешников диэн, аха бу биллэр поэт, уонна пипи курдук күн бытархай диэн оҕо сылдьан бары ыллыыр ырыабытын, хоһооннорун кини айбыта. Бу кини дьиэ кэргэнинэн түспэ хааскатын эмиэ көрөҕүт. Күндү көрөөччүлэрбит улахан киирсии кэннэ биһиги дьэ Бырааһынньыктааҕы кини кимий диэн оонньуубутун түмүктүүр чаас тиийэн кэллэ. Түһүмэх, онон дьэ билиҥҥи туругунан биһиги дьүүллүүр хамыыһыйабыт бэрэбиэркэлээбитинэн бу оонньуу тухары Дьүкээбил хамаанда 305 баалланна доҕоттор. Сөп, оттон кыдьымахтар лоп курдук 400 баалланнылар доҕоттор. Онон биэһин очконан, биэһин баалынан кыдьымахтар кыайдылар доҕоттор. Ытыс дохсун тыа буолуохтун. Олох бэр кыранан хааллылар, дьүкээбиллэр тэҥ-тэҥэ. Онон сөп, онон биһиги кыайыылаахтарбытыгар Дьэ, биллэн турар, мэтээл кэтэрдэ. Бэттэх чугаһаан доҕоттор, кэлиҥ эрэ бэттэх, баһаалыста ытыс дохсун тыаһынан. Вот, манна турунан кэбиһин, маннык кэкэли кэли, маннык турун. Бу, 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 бу. Чэп, маннык үчүгэй баайтык хас биирдиигитигэр. Аха. Кини кими диэн оонньууттан мэтээли кэтэрдэбит Жанна маладьыас, кытаат. Оо, дьэ, доҕоттор, эркөнө тобохторо буолбатах мэтээлгин көр. Арыйаҥын көр, ким дьэ хуруктааҕын көр. Саҥа дьылга саамай өйдөөх. Саамай доҕоттор, чахчы даҕаны саҥа дьылга саамай өйдөөх диэн оттон хас даҕаны өйдөбүллээх буолуон сөп да. Хайаан да интеллектуальнай өй диэн буолбакка, уопсайынан өйдөөх киһи диэн эмиэ саҥа дьыл кэннэ буолуон эмиэ сөп эп да. Онон чэ иннигэн тураммыт эһиэхэ тиэмэтиэл кэтэрдэбит уонна өссө биллэн турар Саха национальнай көтүрү иһинэн компанияттан наһаа үчүгэй хаҥа дьыллааҕы эмиэ бэйэбит бэлэхпитин туттарабыт. Вот, сөп Оттон биһиги дьүкээбиллэрбитин эмиэ баннык бырааһынньыктаах күҥҥэ олох эдэргэ дылы хомоппоппут. Онон эһиэхэ эмиэ диэри биһиги компания бырааһынньыктан наһаа үчүгэй бэрт кыранан хоттордугут. Онон диэри өйдүү ханыы сылдьаргытыгар эмиэ хаҥа дьыллааҕы бэлэх иннин наһаа үчүгэй дьэ харыйа оонньуура баар буолуо. Онон дьэ доҕоттор, өссө төгүл биһиги кыайыылаахтарбытыгар эҕэрдэ буолуохтун, кыдьымахтарга уонна оттон биһиги кыттааччыларбытыгар дьүкээбиллэргэ эмиэ эһиэхэ айар үлэҕитигэр үрдүктэр ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиги үлэҕитинэн хамнаскытынан эмиэ историяҕа хаалыҥ диэн баҕа санаабытын этэбит. Хас эрэ сылынан баҕар эһигини таайтаралара булуохтара. Бу Жанна Ксенофонтованы көрдөрөн баранна бу кимий диэн баҕар ыйыта олороллоро буолуо. Ол курдук үчүгэйдик, чаҕылхайдык туһалаахтык, таһаарылаахтык үлэлииргитигэр баҕарар доҕоттор. Болҕомтоох иһинэ сүрүгүл барҕамахта буолуохтун күнү көрөөчүлэрбит уонаттан бу Орхоспотооҕу өрөбүллэргэ биһиги ханаалбытын куруук доҕор атас оҥосторбутугар баҕарабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри.